Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, раамҭоуп алкаақәа. Сынтәа раԥхьаӡа акәны ҳдырраҭара аефир аҿы иҟоуп. Ҽаанбзиала шәнеиааит даҽазныкгьы ҳахәаԥшуа зегьы. Ҳҭалеит ашықәс ҿыц аиҭакрақәа здаҳҳәало 2019-тәи ашықәс. Аныҳәа азгәаҭара ада ашықәс раԥхьатәи амшқәа рзы иҟалаз ахҭысқәа шәҳардыруеит иахьатәи ҳдырраҭараҿы. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Ажьырныҳәа 11 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Боливариантәи Ареспублика Венесуелаҟа аныҟәарақәа хыркәшаны Аԥсныҟа дхынҳәит. Аҵас, ақьабз, абиԥарақәа еимаздо атрадициақәа, ҳарҭ амшқәа рзы ажьырныҳәа азгәарҭоит ҭаацәара цыԥхьаӡа. Абылрақәа, аҭагылазаашьа ҷыдақәа, ирацәазма дара аныҳәақәа раан? Аҭак ҟаиҵоит Лев Кәыҵниа. Агәалсра зцу ажәабжьала ҳалагоит ҳдырраҭара. 82 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы, Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Џьума Аҳәба. Ашәҟәыҩҩы иԥсыжра аиҿкааразы иаԥҵоуп аиҳабыратә комиссиа. Сгәы сынҭахәыцлоит, акырынтә сазхәыцын, еилкаарак сазкылсит. Уаамҭа уаҩҵас уазныҟәар, шәеибааӡоит ани аԥеи реиԥш. Исҳәеит схазы даҽакгьы, инарҵауланы угәаҵа уҭаԥшла, уи иуанаҳәо уацныҟәала, ахшыҩ хьшәашәа аҵкысгьы. Уажәшьҭа ашықәс злахацыркыз аполитикатә хҭысқәа рахь. Ажьырныҳәа 10-11 рзы имҩаԥысит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Венесуелаҟа ивизит. Рауль Ҳаџьымба ихала ирхәеит Боливариантәи Ареспублика Венесуела Ахада Николас Мадуро инаугурациа. Ари аус нагӡатәы убасгьы даҭааит Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Анатоли Бибилов. Венесуела Ахада имаҵурахьы анеира иазкыз агәырӷьаратә церемониа рхаладырхәит 90 инареиҳаны аҳәаанырцәтәи аделегациақәа. Аԥсны Ахада Венесуелаҟа иусуратә ныҟәарақәа раан диԥылеит Боливариантәи Ареспублика Ахада Николас Мадуро. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Аԥсны Аҳәынҭқарра ҵак ду шанаҭо аиҳәынҭқаррак ирыбжьарҵаз аизыҟазаашьақәа. Анапыҵаҩы аиқәшаҳаҭрақәа рынагӡареи ҳаимадарақәеи реизырҳареи хымԥадатәины иазгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба. Ари авизит аҳәаақәа ирҭагӡаны Рауль Ҳаџьымба диԥылеит Сальвадор Ареспублика Ахада Санчес Серенгьы. Иара иазгәеиҭеит Аԥсни Сальвадори рыжәларқәа шеиԥшу ахьыԥшымразы рықәԥараҟны. Ҳаргьы шәара шәеиԥш ахақәиҭразы ҳақәԥон, уи иагьынаҳагӡеит. Сара сеигәырӷьоит Аԥснытәи аделегациа рԥылара, ари раԥхьатәи еиԥылароуп, аибадырратә ҟазшьа амоуп. Агәыӷра ҳамоуп, ҳаимадара иацаҳҵап ҳәа азгәеиҭеит Сальвадор Ахада. Ажьырныҳәа 11 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Боливариантәи Ареспублика Венесуелаҟа аныҟәарақәа хыркәшаны Аԥсныҟа дхынҳәит. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорттә маҵзура аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны ареспублика атәылауаа ирырҭеит 200 нареиҳаны атәылауаҩ шәҟәқәа. Икьыԥхьны ишьҭоуп даҽа 715. Активра ду аадырԥшит аҳҭнықалақь ауааԥсыра. Аҟәа ақалақь аҳабла ҿыци рыҟәшақәа рҟны 100 паспортк рыҭоуп. Гәдоуҭа 48-ҩык атәылауаҩ шәҟәқәа роуит, 18 Очамчыра. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба идҵа аҟаҵара инақәыршәаны ҳазҭалаз ашықәс ажьырныҳәа 3 инаркны 5-нӡа апаспорт ҟәшақәа русура иацҵан. Раԥхьатәи аусутә мш азы ауааԥсыра рыҭара иазырхиан 7330 атәылауаҩ шәҟәы. Апаспорт маҵзурақәа ауааԥсыра рахь адырра ҟарҵоит рышәҟәқәа шыхиоу, ианырзыманшәалоу аамҭазы инеины иргарц. Аинформациа аиура алшоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра онлайн-сервис ахархәарала. Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа ахысра аанкылоуп ҩымз ҿҳәарас иаҭаны. Абри атәы зҳәо аинформациа ануп Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аофициалтә саит аҿы. Ас еиԥш аус нагӡатә рыдыркылара акәхеит Қырҭтәыла ицәырҵыз ауаҩы игәабзиаразы ишәарҭоу H1N1 ҳәа изышьҭоу ачымазара ҿкы инамаданы. Ари ачымазара иахҟьаны Аԥсны ауааԥсыра агәҭынчымра аадырԥшуеит. Ари аганахьала изеиԥшроузеи ҳтәылаҿы аҭагылазаашьа, иҟаҵатәузеи уи аҽацәыхьчаразы? Абарҭ азҵаарақәа рҭак ҟалҵеит Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик ҳазну амчыбжь азы. При первых симптомах, высокой температуре, слабости у ребенка, сразу, незамедлительно обращаться в лечебно-профилактические учреждения, где ребенка будут обследовать. Естественно, будет предложена госпитализация. Почему? Потому что данный вирус очень серьезные осложнения несет. Также в группу риска попадают лица пожилого возраста, это более 65 лет. И, естественно, все люди, которые имеют хронические заболевания. 72 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, ауаажәларратә усзуҩ, аполиграфист Роман Аргәын. Роман Аргәын илшамҭақәа рацәоуп аҳәынҭқарратә полиграфиатә наплакы аҿиареи аиҭашьақәыргылареи рус аҿы. 2002 шықәса инаркны иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа акьыԥхь аҩны адиректор хадас даман. Дыздыруаз зегьы рҳәоит, Роман Џьагрыц-иԥа зҭакԥхықәра ҳаракыз, ззанааҭ бзиа избоз, зыжәлар рхьаа зхьааз уаҩны ргәаҵаҿы дшаанхо. Ара ашәҟәқәа ҭҳажьуан, убырҭ зегьы знапы иҵызхуаз, патула ирызныҟәоз, ианаамҭаз иахьынӡеизауала дахылаԥшны иҭзыжьуаз, аԥсуа шәҟәҩыра иахӡыӡаауаз аӡә иакәны даадыруан. Егьа улахь еиқәызаргьы, абри ақалақь аҿоума, џьара еизарак аҿы данаауԥылалак, угәалаҟазаара бзиахон. Убриаҟара иахьа аура ҳәа цәажәашьак ыҟоуп, убриаҟара игәыҭбаара, иуаҩра ажәлар ирылаҵәахьан, дыздыруаз ауаа. Абас еиԥш иҟоу аӡә дынҳацәцалак, ари даара ихьанҭыроуп. Уаҩԥсык иаҳасаб ала, уаҩ гәымшәаҩык иаҳасаб ала, ианакәзаалакгьы иуаажәлар дрылагылан рыгәҭа. Иаҳа ианшәарҭаз аамҭазгьы, хьаҵра захьӡу изымдырӡакәа, ижәлар ахьыҟаз дыҟан. Усҟантәи ашәҟәы быхьшәа инапы аҵаиҩуазма, иҭахыз ажәа иҳәозма, даҽа цхыраарак ҟаиҵозма. Иҟоуп аԥсуа жәаԥҟак. Аҽқәа зегьы акәарра бзиа ирбоит, аха ахырҵысра рцәымӷуп ҳәа. Уи ахырҵысра иаҭахуп аџьабаа, иаҭахуп анамыс, иаҭахуп иахьеи-уахеи убри уазхианы, иутәны, иуланы аҟазаара. Иара убри далаҟан, убас дагьымҩасит. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аӡын аамҭазы агәҽанызаара ду аадырԥшуеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрраҿы. Уи мзызс иамоуп ари аамҭа хҵәахаз рыхьҽдырҭбаауа абылрақәеи еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәеи. Ашықәс ҿыц аламҭалазы аныҳәақәа раан ҳтәылаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшраз далацәажәеит Лев Кәыҵниа. Есышықәса абри ашықәс ҿыц ианазааигәахо, еиҳарак амашәырқәа рацәахо иалагоит, уи изыхҟьо нас, еиҳарак аныҳәа рҽазыҟарҵоит, даҽакы даҽакала иазныҟәарц зегьы аилыхара иаҿуп. Убри иахҟьаны агәҽанызаара иаҳа имаҷхозар акәхап. Иара аныҳәа ауха 10-нтә раҟара аҷкәынцәа аҭагылазаашьа ҷыда иахҟьаны авизовқәа роуит. Ҩынбылрақәа ҟалеит, анцәа иҟынтә аӡәгьы дымԥсит, аха иара асааҭ акахь аус анауаз Гагра араион аҿы, Тҟәарчал араион аҿы, Очамчырагьы убыс, Гал, убыс ирацәаны фҩнык амца аркит, ҩыџьара иара ус загорание ҳәа, иара ус амца распространение ахьымцакәа, амца акы имаҷны иахьыҟаз уи ахьышьҭа идырцәеит. Егьыс 10-нтә аҷкәынцәа ҭыҵит аусурахь. Ну, аусурахь ҵми, нас, на выезд ахь. Уажәы еиҳарак аӡынра изыхҟьо, ари афымца амч ақәхаӡом, алашара афымца зхаӡом, насгьы иара афымца ацәаҳәақәагьы уи еснагь иазгәаҳҭоит, акыр шықәса ҵуеит, иахьырԥсахым рацәоуп, убри иахҟьаны, насгьы напы аалыхра иҟаҵоу арԥхагақәа, уи иара аҳәынҭқар, ну, аҳәынҭқар иатәу, иҭрыжьу, закәанла иҟаҵоу акы акәзар, уи иара ишахәҭоу, иара иаго афымца лаша, иара амч зықәхо, уи уиаҟара ишәарҭаӡам, аха напыла иҟаҵоу урҭ ирацәаны афымца лашарагьы агоит, насгьы даара ишәарҭоуп. Убырҭқәа ирыхҟьаны еиҳараӡак абылрақәа иҟалаз зегьы убырҭ ирыхҟьеит. Ари ақыҭарақәа аҟынгьы иаҳԥылоит, еиҳарак рыцҳарас иҟоу иоуп, ақалақь аҿы иҟаларгьы еиҳа ҳазыманшәалоуп, нас ақалақь цыԥхьаӡа ачастқәа ҳамаҵуцәа ирласны, амцарцәаҩцәа иааигәаны иҟоуп, ирлас инеиуеит. Ақыҭара аҟны анеира иаҳа иуадаҩуп, уи дара аҭел иасаанӡа, ҳара ҳнеиаанӡа, амцарцәаҩцәа неиаанӡа, уи нас хәыҷык игәҩанхоит, ацхыраара маҷхоит. Ус араионқәа рҿы иҟоуп иахьахьӡақәахьоу, аха уи даара имаҷын. Насгьы аҩнқәа еивагылоу амҿлыхтә ҩнқәа ҩнык аҟынтәи даҽа ҩнык ахь ииасыр ауеит, убри азыҳәан еиҳараӡакы, нас уажәраанӡа исҳәон еиԥш, агәҽанызаара даара иӷәӷәаны иаҭахуп. Абри абылрақәа ирыхҟьаз иара Гагроума, Гәдоуҭоума, зегьы зыхҟьаз афымцоуп, абри афымца цәаҳәақәа, ма арԥхага маҭәарқәа, ма егьырҭ иаҿакны ирхашҭит, мамзаргьы иаҿымхкәа аҩны хылаԥшрада иаанрыжьын, убри иахҟьаз ауп ҳәа аӡәы днеины акы амца ацраҵаны ибылуа егьи ҳәа уҩыза аҭагылазаашьа аҵыхәтәантәи амзқәа рзы иахьагьы уҩыза аҭагылазаашьа ҳақәымшәаӡеит. Иԥшӡоу аҳәынҭқарраҿ ҳанхоит, ара асы анулак, асы еснагь, хәыҷгьы дугьы зегьы асы иазыԥшуп, нас ара рыцҳарас иҟоу убри ауп, ашьхарахь ицоит, уиаҟара рҽазыҟаҵам, излацо рмашьынақәа еиқәшәам, убри азы арыцҳара ҳанақәшәо ыҟоуп, уахынла, ҽынла иасуеит. Насгьы убри азы зны-зынла аусқәа ҳрықәшәоит, иара ҳара иҳмыԥхьаргьы, дара рхы иахәартә иҟоуп, аха шьоукы-шьоукы убыс рхы мҩаԥыргоит, иҟоуп аслужба иааин ҳаргаат, иааины ҳмашьына ҭыргаат ҳәа, ус имаҷуп уҩыза ахҭысқәа, аха уҩыза ахьыҟоу ыҟоуп. Насгьы иасуеит аҭел џьара акы ихьызшәа, акы ҟалазшәа, ҳа ҳнеиуеит, ари зегьы-зегьы ахарџь аҭахуп, уи абылтәы ҭахуп, уи ҳаргьы ҳалшарақәа уиаҟара ыҟам, уи азҵаара хазы аӡбара ашьҭыхра ҳгәы иҭоуп, избан акәзар ас, насгьы иара ус ианасуа ыҟоуп, акагьы ыҟаӡамкәа, уи даара ҳаргәамҵуеит, уи даара иус хьанҭоит, избан акәзар ҳара, уажәраанӡа исҳәон еиԥш, уиаҟара алшарақәа ҳамаӡам, ари џьара ԥҟаррак азутәуп, џьара уи иақәӡбатәуп, акала ианкыла. Ҳара иаҳуалԥшьаҵәҟьоу ауаҩы ашәарҭара дҭагылазар, деиқәҳархароуп, ҳцароуп, иҳалшо ҟаҳҵароуп, аӡы ӡаалом, ашьха гылан, уи ҳәара аҭахӡам, иҳалшозеи, аха ари иара қьафшақә џьара дцаны абна дылахеит, мамзаргьы имашьына џьара иҭахеит ҳәа иара дылбааны ихы дахәартә даҟан, ҳара иаҳуалӡам уи. Уи нас ӡык дагозар, амашьына аӡы иаго, ҳәарас иаҭахузеи, ҳара ҳазҿлымҳан ҳцароуп, ҳара ҳус уи иатәуп, аха иара ус џьара дара итәаны қьаф ала ҳара ҳнеины аҷкәынцәа ари ҟашәҵа, ари ҟашәҵа ҳәа ас, уи урҭ убри аҩыза аԥҟаррақәа ԥҵатәуп, уи ҳаиҳабырагьы рҟынӡа инагатәуп, сара сгәы иҭоуп, иаарласны иара апарламент аҟынгьы уи азҵааратә шьҭаҳхыр, уи иара Аԥсны мацара акәӡам, иара Урыстәылагьы уажәы иақәыӡбоит уи аусқәа, абри ложный вызов ҳәа изышьҭоу атеракт аҟынӡа инаргахьеит, убри астатиа аҟынӡа инаргахьеит, ҳаргьы убри аус ҳахамыҵгылар иуадаҩхоит, избан акәзар убранӡа ҳнеиуеит зны-зынла аиаша ахьыҟоу, арыцҳара ахьыҟоу, ус иахьасуа ҳзеилмырго аҟынӡа. Ҳара ари мцуп, иара ус ложниуп ҳәа ҳазхәыцшьа ҳамаӡам ҳара, ианҳау аҭел ианаҳзас, ҳара мы должны, урысшәала уҳәозар, реагировать, уи зегьы-зегьы нас ишысҳәаз еиԥш, аџьабаа аҭахуп, ахарџь аҭахуп, убырҭқәа рзыҳәаны убри аус адулатәуп. Шықәса еиҳа-еиҳа ацхыраара аганахьала ҳаиӷьхо ҳаауеит, избан акәзар, атехника иацлоит, аԥышәа змоу аҷкәынцәа аҵара иалган иааз ыҟоуп, ԥыхьа иҳагыз агхақәа риаша ус ҳаауеит, аха статистикала уахәаԥшуазар, ажәлар иаҳа-иаҳа есышықәса уи ибзиоуп, иацлоит, аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара иацлоит, аӡын еиҳараҩык, Урыстәылантәи еиҳарак ирацәаҩны иаауеит. Ус уҳәартә, выездқәа рганахьала ааԥхьара анҳау, имаҷхеит ҳәа сҳәар иашам, еиҳауп, аха иара иҟоу аҭагылазаашьала, ҳәарас иаҭахузеи, 5-6 процент угозар иаҳа еиӷьуп сынтәатәи ҵыԥхтәи ашықәс аасҭа. Сара абыржәтәи ҳадырраҭара схы иархәаны исҳәарц исҭаху убри ауп, еиҳараӡак агәҽанызаара рымазароуп ҳажәлар, аҳәара ҟасҵоит, аҩны афымца лаша иахәаԥшаат, ирыгу иабзоу, нас уи ииашоуп, зегь рыхә цәгьоуп, ацәаҳәақәа рыԥсахра хьанҭазар акәхап, иара афымца иаҭахқәоу зегь ахарџь ацуп, аха агәаҟра рыцҳара аныҟалалак, нас уи аҵкьыс акыр еихаҳаны ирызтәоит, уи бзиоуп, ус харџьла, аха иара ус ауаҩы аԥырхага ӷәӷәа аныҟала ауеит, ахәыҷқәа машәыр рыхьыр ауеит, адуқәа иҟамзи уи аҩыза аҭагылазаашьа, абырг аԥҳәыс далаблит, иҳазгәамҭеит уа дшыҟаз иахьырзымдыруаз, мамзаргьы ҭелла ирлас иасны иҳарымҳәа, уи аҩыза аҭагылазаашьа аҭыԥ ахьамоу ыҟоуп. Убри азыҳәан аҳәара ҟаҳҵоит, рыгәҽанызаара амазар. Насгьы абри ашьха ицома, ашәарыцара ицома, уаҩҵас иара ашьхагь ҳаҭырла уазныҟәароуп уахьцогьы, насгьы ҳаргьы иасуазаргьы, аҭел иасуазаргьы, ҳәарас иаҭахузеи, ҳхы-ҳаԥсы ҳаигӡом, ҳцоит, ҳрыцхраауеит, уи уахгьы-ҽынгьы ҳазҿу усуп, ҳусоуп, аха даргьы хәыҷык рхпату ақәҵан, уи зегьы рзы исҳәом, аха аӡәык-ҩыџьак ус аналашәалак, уара угәаҟазаарагь бжьнахуеит, аҷкәынцәа ргәы ԥнажәоит, избан акәзар, уаха асааҭ 2, 3 рзыҳәан ауаҩы дгылан даннеи, иахьасыз аиаша удыруазароуп, иахьыҟоу удыруазароуп, убри азыҳәан уажәраанӡагь убри сазааҭгылан, аҳәара ҟаҳҵоит, агәҽанызаара. Ашәарыцарагьы аҭахуп, ашьха аныҟәарагьы аҭахуп, аҭыԥқәа ԥшӡоуп, уи зегьы бзиа аабоит, аха убрагьы ахпату ақәҵаны, ламысла, ҳара ҳаԥсуара аԥхьа иргыланы убыс ҳазныҟәар, амашәыргьы маҷхоит, аицхыраарагьы, аилбаарагьы иаҳа иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Арҭ амшқәа рзы аԥсуа ҭаацәара цыԥхьаӡа иазгәарҭоит аныҳәаԥшьа, ажьырныҳәа. Ҳҳәынҭқарраҿы иара ныҳәатә мшны иҟалеижьҭеи уамак мҵуазаргьы, ҳмилаҭ азы иара ҵак ду амоуп. Жәытәнатә аахыс аныҳәа амҩаԥгара иаман ахатә знеишьақәа, ишьақәырӷәӷәо аԥҟарақәа, ақьабзқәа. Аха идыруа усуп ҭаацәара цыԥхьаӡа аныҳәара рхатә ҵасқәа рыла ишымҩаԥырго. Убас шакәугьы, иахьазы ирацәоуп аамҭа иазынхаз ақьабзқәа. Урҭ ртәы ҭылҵаауан Асида Малиаԥҳа. Ажәа лаҳҭап лара. Аԥсынгьареи Арыҭәа ажьаҳәа. Ажьирҭаҿы иҟоу зҵакы изымчиӷәӷәоу ҳәа иԥхьаӡоу маҭәарқәоуп. Урҭ роуп ажьира змоу аԥсуаа уи аныҟәгараан хадара зуа амаҭәарқәа ҳәа ирыԥхьаӡо. Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи аетнологиа аҟәшаҿы ицәырго арҭ аекспонатқәа шәышықәса реиҳаны ирхыҵуеит. Аетнологиа аҟәша анаукатә специалист еиҳабы Инга Шамԥҳа лажәақәа рыла, хыхь еиқәҳаԥхьаӡаз амароугақәа рнаҩсгьы аныҳәара аритуал иадҳәалоу амаҭәарқәа жәпак ыҟоуп. Урҭ иреиуоуп аиха иалху амаругақәа: ацәымӷ, абарзал, ақәаб, алашарбага, амаркатыл, афырхқәа, аҽага, иара убас аиха ахы. Ҵакыс иамоузеи урҭ рыҟазаара иԥшьоу ажьирҭаҿы? Уи атәы еиҭалҳәеит Инга Шамԥҳа. Ажьырныҳәа гәакьаҿы хаҭала иара ажьираҿы иҟарҵоз амаҭәарқәа, иара убас аритуал иаҵанакуа амаҭәарқәа. Ари иаҳбоит аԥсынгьареи хадас ажьираҿы иҟоу, иара убас арыҭәа, ажьаҳәа, уи хадараны иҟоуп, иара ажьираҿгьы игылоуп. Иара ҳахәаԥшуазаргьы, ажьигьы ихы ирхәоит амаҭәарқәа, дара аус ахадыруло амаҭәарқәа рхы ҟарҵогьы. Нас ари аекспозициаҿы ҳанахәаԥшуа, хаз-хазы ус еидыхны иаҳамҵаӡеит, хаҭала аритуал иатәу ара иаҳбоит амаҭәарқәа, урҭ иреиуоуп абра абарзал, абарзал абас идуны иҟоу ижәбоит, икнаҳауп. Абри абарзал атәы ануҳәо, иаҵанакуеит, уажәгьы иахьатәи аамҭазы ҳан аҵлақәа нхырҵәо иара ирԥшаауеит. Ианырԥшаауа, нас ара аӡәгьы дынхаӡом ҳәа узыҳәаӡом, избанзар аритуал иатәқәоу амаҭәарқәа ануԥшаауа. Хаҭала иаҳбоит ара алашарбага ҳәа ус ҳҳәоит, аха иаҳбоит ацәа ахы аарԥшны иҟоуп аритуал ишатәу. Нас иҟарҵозеи ҳәа уахәаԥшуазар, ара иқәырҵозаргьы ҟалон агәаҵәа, агәы, амаа зку, иныҳәо убарҭ ирҳәақәо рыла. Абригьы аҵлаҿы акәын иахькнарҳауаз. Аԥсуаа рҿы абри аҵлақәа аныҳәарақәа рҿы игылоуп аҵлақәа хаҭала, ахьацоума, аџьоума, убарҭ иакәша-мыкәша иҟоу аҵиаақәа, нас арасара, аԥсуаа иаҳа иныҟәыргоз аҿы, иаҳараӡак ахьацаҿы, ма аџьаҿы икнарҳәон еиуеиԥшым абарҭ амаҭәарқәа сҳәар ҟалоит. Џьара иаҳбоит хьыла иҟаҵаз аҵәҵәа ахькнаҳаз, арасала иԥаны амулет еиԥш иахькнарҳауаз. Ари ажьыратәгьы абас абри аиха иалхны иҟарҵаз елементуп убригьы. Иазгәаҭатәуп ажьирҭа иаҵанакуа амаҭәарқәа ус машәыршақә ауаҩы ибар шалымшо, уахь анеиразы азин зегьы ирымам. Ажьира ныҟәызго ихарҵоит, еижәлантәу рнаҩс даҽаӡәы инеира аԥырхага ахылҿиаар алшоит ҳәа. Убри аҟнытә амузеи аҟны урҭ амаҭәарқәа рцәыргарак краҵанакуеит уҳәар алшоит аԥсуаа рдоуҳатә культура иаҵанакуа кыр шықәса зхыҵуа аҵас лабҿаба азааигәахара зҭаху рзы. Иҳәатәуп ажьырныҳәа амҩаԥгашьа ахатә ҷыдарақәа шамоу. Еиҳа идуны аныҳәарақәа иҳамоу иаанхаз абри ажьира ныҳәоуп, хьычхәамагьы рҳәоит, избанзар ажьира зегьы ирымаӡам. Ажьира иара 13 ауахагьы ҟазымҵо дауп. Дара ишрықәу еиԥш, нас иҟоуп амшьарақәа, ажьираҵәҟьа амш ираашәахьеи, ма аԥшьашеи, ус рҳәоит. Аха џьара-џьара инахыргогьы ауп. Иаҳҳәап, уажәы Аԥсны ахы аҵыхәала ҳахәаԥшуазар, абри Бзыԥаа рҿы иаҳа зегьы ҟарҵоит, измоугьы, измамгьы ҟарҵоит, аҩны, ҩнаҭацыԥхьаӡа. Аинтерес аҵоуп, избанзар уи жәытәӡатәны иаауа акоуп. Нас ҳара ҳҭоурых аҿы даараӡа ирацәоуп иара изахҟьаз, иаҳҳәозар, Нарҭаа рҿынтә, Нарҭаа епос рҿынтә иаагақәоу даараӡа елементқәа рацәаны иаҳбоит абри аныҳәа, нас ҳахәаԥшуазар. Хаҭала иахьатәи ажьира аныҳәа хәымҽхан иҟарҵо аныҳәоуп еиҳараӡакгьы. Абри амра анҭашәо аламҭала азыҳәан, убасҟан аҭаҳцәа зегьы иреиҳабы, уи ҽнак акәӡам рҽанзыҟарҵо, уи ашьтәа азыргоит, рҽазыҟарҵоит мчыбжьык, убри ритуал, нас даараӡа пату ақәҵаны акыр аамҭа рҽазыҟаҵаны иаԥылоит. Хәымҽхан еиҳараӡакгьы, нас ашьтәа ырмазеины ианаало, хәымҽхан амра анҭашәо ала абри ажьираҿы инеины, ажьира, нас аныҳәара ааҟаҵаны рзегьы зҭаҳцәоу, нас ашьтәа шьны, еиҭа аҩбатәи ахәҭа ҳахәаԥшуазар, аритуал иаҵанакуа, нас афатә зегьы еиқәыршәаны, хәымҽхан асааҭ 10 рҿынӡа ритуал мҩаԥыргоит. Ажьира аԥсуаа рҿы есымша пату ақәын, дхарҵон уи анцәахәы, Шьашәы. Аныҳәара анымҩаԥыргозгьы изымҵаныҳәоз уи иакәын, аха аамҭа цацыԥхьаӡа 2000 шықәса иреиҳаны изхыҵуа ари аҵас маҷк аҽаԥсахит. Аҵакы шыҟац иаанхазаргьы, аҽеиҭанакит уи аформа. Ҳазҭагылоу аамҭазы ажьырныҳәа ҭаацәашәала имҩаԥырго ныҳәоуп, ашықәс ҿыц аԥылара иадҳәалоуп. Арҭ аҽеиҭакрақәа инарываргыланы иазгәаҭатәуп маҷк аҽаԥсахыз ажьирҭа аԥшрагьы. Хаҭала иаҳҳәозар, убажәы ажьирақәа рҿы ихыбны иаауп. Насгьы уажәы аҟаҵара иалагеит иҵегьы ирҭбааны, аганқәагьы абас ишьҭыхны, аҵәцақәа рыҭаны, иара ахыбра аҭангьы анаарҵо. Аха ажәытәан ҳахәаԥшуазар, ахыбра арҭаӡомызт, хыбрас иамаз абри ажәҩан акәын, ус рҳәоит. Аԥсуа ашҭаҿы ҳахәаԥшуазар, ара иашаны иҟоуп, етнографцәагьы ирбахьеит. Хаҭала иара аҭыԥҵәҟьа ус аҩны изааигәаны иалухыргьы ҟалаӡомызт, аҩны ашьҭахь иургыларгьы ҟалаӡомызт, аҩны аԥхьагьы ургылар иалаӡомызт. Еиҳараӡак иалырхуан аҩны аганла, рымарахь иҳаркны ихааз аҭыԥ амра акәшо, хабалак нас абри алашара ыҵыԥхо убас иҟарҵон аҭыԥ. Еиҳараӡакгьы нас убри ажьира аҭыԥ ҳәа, нас идыргылоз аҵлақәагьы усгьы иаҳдыруеит, ма ахьацоума, ма аџьроума, иара хаҭала абри аԥсабара изааигәоу иадкыланы иаарҵон. Иналырхуазгьы аҭыԥ даараӡа иацклаԥшуан, абри иҟоуп амшьҭ ахбзиоу аҭыԥ ҳәа. Зҽызыԥсахуа аамҭа иацуп аҿыцрақәа. Ҳдинхаҵара иадҳәалоу аҵасқәа жәпакы иахьа уажәраанӡа аагара ҳалшазаргьы, рформа маҷк аҽаԥсахит. Аҵарауаҩ Валери Бигәаа ажьырныҳәа иазку иусумҭаҿы иазгәеиҭеит, уажәтәи аамҭазы ари аныҳәа еиҳарак ҳабдуцәа инарыгӡоз аҵас патула асҵара ҵакы хадас иамоуп ҳәа. Иахьатәи абиԥара рзы ажьырныҳәа ари ҭаацәашәала аибабара ауп, зҽызымԥсахкәа иаауа акәны иҟоуп ҽаанбзиала ҳәа аибаныҳәара. Асида Малиԥҳа, Алеқса Быструков, ҷыдала алкаақәа рзы. Лыхны ақыҭа инхо Анатоли Бганба иҭаацәаразы ажьырныҳәа ашықәс аҩныҵҟа ихадоу ныҳәоуп. Ари аҽны иара иҩнаҭаҿы еилыхароуп, иԥшәма ԥҳәыс ихәыҷқәа, имоҭацәа, иҭацацәа, зегь уск-уск ирҿуп. Ахәышҭаараҿы амца шьыжьнаҵы еиқәырҵеит, акәац ажәра иалагахьеит. Аԥшәма ԥҳәыс лҭацацәеи лареи еицхырааны арбаӷьқәа дрыцқьеит, анаҩс агәи агәаҵәеи ажәра рҽазыркуеит. Ари агәи агәаҵәеи аҵәынҵәлаӷьи абарҭ имҩашьарац азыҳәаны абас илаҳәаны иҿаҳҳәоит. Абас иҵысны, дальше. Абри иҿаҳҳәоит. Абас иҿаҳҳәоит зегьы-зегь хазы-хазы. Сыҿасҳәоит. Агәаҵәеи аҵәынҵәлаӷьи 12. 12 рбаӷь ҳшьуеит, зегьы-зегьы рыцыԥхьаӡа, ахәыҷқәа рыцыԥхьаӡа 12 ҳшьуеит. Уажәшьҭа ари иҭаҵаны ижәуеит, ус? Абри абыржә ианалгалак, нас инҭаҵаны иаҳжәуеит. Нас акәытқәагьы ацҭаҳҵоит, нас иацаҳжәуеит. Анатоли Бганба хәҩык ахшара драбуп, имоуп 10-ҩык амоҭацәа. Ари аҭаацәаразы ажьырныҳәа зегь реиҳа ихадоу, насгьы иԥшьоу ныҳәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Хазы инхо ахәыҷқәа раб иҩнаҭаҿоуп аныҳәа иахьаԥыло. Есышықәса шьыжьнаҵы зегьы еизаны аишәа архиара иалагоит. Ажьирахь ирго ачашәқәеи акәакәарқәеи рӡуеит. Уи ҟазҵо аԥшәма ԥҳәыс лоуп. Ари аус аҿы длыцхраауеит лмоҭа хәыҷы Алиа. Алиа, ааҵеи бнапала? Иааҵыла, иааҵыла. Шьҭа абас ашәа гәылаҵа. Бсыцхрааи, иааҵеи? Ушьҭа баскыӡа. Ари иаасҵо уажәы акәакәарқәа. Аацырак акәакәарқәа ааҳҵоит. Нас изласкәаҳаз ашыла хәыҷык асҭеит, аҽышыла. Убас искәаҳаит ахаз ала. Аацырак аасҵоит абас еиҟара-еиҟараны. Шаҟа аацәашьы ыҟоу, убри аҟара ҟаҳҵоит. Ари ашәаӡа аҵыбрама? Ашәаӡа аҵыбра аҳҭеит. Нас аҵыбра изҭахым доуп, изҭаху доуп, аха нас аԥсуа итәоуп ҳҳәан, убас аҵыбра аҭаны иҟасҵеит. Абра адуховка иҭасыргылоит, абраҵәҟьа изҵуеит. Аҩнаҭазы ажьира зегь реиҳа иԥшьоу ҭыԥуп, иҷыдоу ахылаԥшра амоуп. Ахыбра аҵаҟа еиԥш ааигәа-сигәа ицқьоуп. Анатоли имоҭацәа ирзеиҭеиҳәоит ишҵасым ажьира ааигәа агәамҵра, насгьы убжьы ҭаганы ацәажәара шыҟамло. Иара иажәақәа рыла, ажьира аԥхьа ишықәнаго ахымҩаԥгашьа данқәыԥшыз аахыс аиҳабацәа иларааӡон. Уажәшьҭа иара ихаданы иԥхьаӡоит ихәыҷқәеи имоҭацәеи ажьира иацу акәамаҵамақәа зегьы рзеиҭаҳәара. Ашықәс ҿыц ҳаԥылоит ҳара иахьа аԥсуа ҵас. Ари, аурысқәа ирҳәоит Старый Новый год егьи ҳакәымкәа, ари анкьа аахыс ҳабацәа, ҳабдуцәа иныҟәыргоз ҵасуп. Аиҳабы дныҳәоит, ашықәс ишаразы ҳәа иҭаҳцәа иныҳәоит, аԥсуа жәлар дрықәныҳәоит, иахьӡузеи, абзиарақәа рзеиӷьасшьоит, абарҭқәа рызегьы даара иныҳәа дуны иҳамоуп, аныҟәгашьа ҳақәшәар, еиӷьу ҳәа даҽа ныҳәак ыҟамшәа абас сгәы иабоит сара. Сара санықәыҷыз аахыс абри аныҳәара абыржә ҳа ҳшаҿу иаҿын даргьы, нас ҳаҵкьыс ус урҭ еиҳа еиӷьны ирҳәон, иҵегьы ажәабжь бзиақәа аларгылон, иҵегьы, иахьӡузеи, аныҳәаԥхьыӡ бзиақәа рҳәон. Урҭ ирҿаҳҵааз сыманы сааиуеит сара макьана, аха, ну, дара раҟара сахьынӡаҟоу сыздыруам, аха иара аакмыжьӡакәа абри ҳқьабз бзиа иҳамоу абри аагара ҳаҿуп, исхылҵыз идсырҵеит, сара макьана срықәныҳәоит, са сашьҭахьгьы абри ԥхасҭамхошәа абас сгәы иабоит, Анцәа иуазар, аԥсуа жәлар рҿы иԥхасҭамхааит, абри ҳазқәныҳәо ҳхы мацара ҳақәныҳәаӡом. Амш ахәларахь ахы рхоит, иааигәахеит ажьирахь ацара аамҭа, изықәныҳәо афатә хиоуп, ацәашьқәагьы араҟа ирывоуп. Абар, аиҳабы раԥхьа днаргыланы аҭаацәа ажьирахь рҿынархеит. Суҳәар, ҳԥааимбар ду, иаҳзымдыруа акы ыҟазар ҳаҭоумҵан, егьи абжьара умаҵура ҳаҿуп. Еснагь ухәҭы ҳҿашәо, ҳҭаҳцәа еиқәшәаны, абзиарақәа рацәаны иҳаманы Анцәа ду иҟауҵарц суҳәоит. Анцәа ду суҳәоит, ԥааимбар суҳәоит, ҳАԥсны аҭынчра ҟалааит, ҳаԥсуа жәлар Анцәа ду еиқәиршәааит, абзиарақәа рацәаны иҳаманы, ҳанхо, ҳанҵуа, ҳаԥсадгьыл аԥсуа итәны, ҳабызшәа мыӡуа, ҳқьабзқәа мыӡуа, Анцәа ду убас иҟаиҵарц суҳәоит. Улԥха ҳауаат, угәыԥха ҳауаат, иаҳзымдыруа акы ҳаҭамкәа, егьи абжьара ианыҟаҳҵо иааҟаҳҵо, хәарҭас иҟоу зегьы ҳҭаҳцәа ҳара иҳақәшәо убас Анцәа ду иҟаиҵаат, ԥшӡара, хаара Анцәа иҳаҭәеишьаат, ахәыҷқәа шәныҳәазаат, адуқәа шәныҳәазаат, иҳалшо ахәыҷы ҳаҿуп, ҳаԥхьа еиӷьны, иҵегь гәалаҟара ҳаманы, иҵегь гәабзиара ҳаманы иҳацым, рацәаны иҳацны ҳааиуа Анцәа ду иҟаиҵаат, ԥааимбар иҟаиҵаат. Абас ихәыҷқәеи имоҭацәеи наиваргыланы Анатоли Бганба ажьырныҳәа даԥылоит. Аԥсуа ҭаацәараҿы ишаԥу еиԥш излаилшо ала аҵасқәа зегьы рныҟәгара даҿуп. Дагьгәыӷуеит, иара иашьҭахь ихәыҷқәеи имоҭацәеи зқьышықәсқәа иргәылсны иаауа аныҳәаԥшьа ишақәнаго инарыгӡалап ҳәа. Сариа Смырԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала алкаақәа рзы. Аҵас, ақьабз, абиԥарақәа еимаздо атрадициақәа, абарҭ роуп иахьа уажәраанӡа ҳахьчаны ҳазмоу, ҳмилаҭтә хаҿра шьақәзыргыло, егьырҭ ҳрыламҩашьо ҳаазго. Егьа еилибамкаара ыҟазаргьы, ажәлар рыҩныҵҟа егьа уадаҩра ҳԥыларгьы, есыҽнытәи ҳаԥсҭазаараҿы есымшагьы иаҳгәалашәозароуп, ҳабдуцәеи урҭ рабдуцәеи знысыз амҩа шыуадаҩызгьы рҟәыӷара шеиҳаз, ишаиааиуаз, шьаҿацыԥхьаӡа ишәаны, изаны ишазнеиуаз иарбан усзаалакгьы Анцәа дышрымаз. Илаԥш хаа ҳхызааит еснагь, аныҳәа шәадныҳәалаз. Абас иҟан иахьатәи ҳалкаақәа, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа мҽышанӡа абзиараз.